Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Malum havalar soğudu ve hastalık sezonu açıldı. Sizler de benim gibi hastalanmaya başladıysanız eğer, üst solunum yollarınızda rahatsızlık hissediyorsanız, nefes almakta sıkıntı yaşıyorsanız, öksürmeye başladıysanız, gece uykunuzun en tatlı yerinde öksürük nöbetleriyle uyanıyor ve o boğazınızda biriken balgamı çıkaramıyorsanız, sevgili arkadaşlar, daha fazla bu hastalığı ileri safhalara götürmeden hemen önlemini alın derim. Evde yapabileceğiniz bir macunla bundan gerçekten kurtulabilirsiniz. Babaannemin annesinden, babaannesinden, anneannesinden duyduğu, öğrendiği formülleri birkaç bir şey daha ekleyip çok güzel bir macun hazırladım. Ben bunu sık sık kullanırım. Çocuklarımda, sevdiklerimde, bütün arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Bildiğiniz gibi eczanelerde satılan öksürük önleyici, hafifletici, rahatlatıcı pasteller var biliyorsunuz, ağzınızda erittiğiniz. Onlarla neredeyse birebir bir formül hazırladık. İlaçlarınızı alın, kendinize doktorların o bilgilerini emanet edin. Ama evde de lütfen bunları yapın, tüketin. Sevgili arkadaşlar, çok özür diliyorum sesimden dolayı. Malum hastalık başlangıcı ama merak etmeyin, 1-2 gün içerisinde hiçbir şeyim kalmayacak. Evet sevgili arkadaşlar, hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Tabii ondan önce lütfen eğer değer görürseniz abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle videolarımızı paylaşır mısınız? Ve tabii ki önerilerinizi, fikirlerinizi, bize bildirmek istediğiniz her şeyi yorumlarla bize ulaştırın lütfen. Evet, şimdi hemen malzemelere geçmek istiyorum. Ben marketten aldığım bir tereyağı kullanacağım mecburen, çünkü şu anda elimde ev yapımı, köyden o mis gibi kokulu has tereyağı ne yazık ki yok. Onun için ben bunu kullanacağım ama sizler de organik bir tereyağı varsa muhteşem olur. Özellikle keçi boynuzu pekmezi kullanacağız. Diğer pekmezleri kullanmayın sevgili arkadaşlar. Özellikle keçi boynuzunu tercih edin. Çünkü akciğerler üzerinde muhteşem bir temizlik sağlıyor. Ve sevgili arkadaşlar, balımız var. Balımız da organik olursa muhteşem olur ama eğer elinizin altında marketten aldığınız bir bal varsa tabii ki o da olur. Tarçın ve karabiberi de ekledim bu formülün üzerine ve zencefil. Sevgili arkadaşlar, ben toz zencefil kullanıyorum ama eğer evinizde yoksa tazesini de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ve ben bir tane de orta boy bir limon kullanacağım. Bütün malzemelerimiz burada. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim. Şu miktar yetecektir. Eridiğinde tahmini olarak 3 yemek kaşığı kadar olacaktır. Tereyağını ocak üzerinde kullanabileceğimiz uygun bir kabın içine alıyorum. Ve sevgili arkadaşlar, keçi boynuzu pekmezi. Bu pekmez dışındaki hiçbir pekmezi kullanmayın lütfen, rica ediyorum. Akciğerler üzerinde çok güzel bir temizleyici olduğu bu formül için olmazsa olmaz keçi boynuzu pekmezi. Sevgili arkadaşlar, bir de dipnot rica ediyorum, şeker hastası olan arkadaşlar bu formülleri tüketmesinler. Lütfen sağlıklarını riske atmasınlar. Ve evet, 5 yemek kaşığı, yani aşağı yukarı yarım çay bardağı kadar keçi boynuzu pekmezini de hemen ilave ediyorum. Ocak üzerinde kısık bir ayarda 5-6 dakika boyunca kaynatacağız. Gördüğünüz gibi hemen kaynamaya başladı. Tabii ki hemen ocağın altını kısıyoruz. Bu vaziyette bir 5 dakika kadar kaynatacağız. Sevgili arkadaşlar, hemen kıvamı göstermek istiyorum. Güzel bir kıvam. Şu kıvama gelene kadar kaynatın ve lütfen 2-3 dakika ilk ısısı geçene kadar bekleyin.
Ve sonra hemen diğer malzemelerimizi de ilave edeceğiz. İlk önce zencefili koyacağım. Gördüğünüz gibi toz zencefil kullanıyorum. Sevgili arkadaşlar, burada 1 yemek kaşığı kadar var. Bunun hepsini ilave ediyorum. Eğer taze zencefil kullanacaksanız iri bir ceviz kadar kullanmanız kafidir. Yarım tatlı kaşığı tarçın ve yarım tatlı kaşığı da karabiber ilave ediyorum. Ve sevgili arkadaşlar, bal. Ben şöyle 2 tatlı kaşığı koyacağım. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadardır. Ben biraz tatlı seviyorum. Şeker sıkıntısı da olmadığı için. Ve arkadaşlar, limon. Şöyle ölçüyle vereyim. Ben 1 limon sıktım. Şöyle 1, 2, 3 yemek kaşığı kadar koydum. Biraz sonra bir tadına bakalım. Belki bir kaşık daha ilave ederiz. Sevgili arkadaşlar, güzelce karıştırıyoruz. Ben hemen şöyle biraz tadına bakmak istiyorum. Evet, biraz daha ekşi olsa olur. Toplamda 1 limon, yani 5 yemek kaşığı limon ilave ettik sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, kıvamı gayet sulu. Gördüğünüz gibi biraz önceki o macun kıvamı yok ama yaklaşık 1 saat, 1,5 saat buzdolabında durduktan sonra tereyağı tabii ki donacak ve bu da koyu bir kıvam alacak. Sevgili arkadaşlar, şöyle cam sıkı kapağı olan bir kavanoza ihtiyacınız var. Lütfen ağzı açık bırakmayın. Lütfen oda sıcaklığında bırakmayın. Buzdolabı serinliğinde, buzdolabı içerisinde ya da hani böyle balkonlarımızda falan kalorifer falan yanmayan ortamlar vardır ya, balkonumuz olur, kelerimiz olur, serin olur kış günlerinde. Öyle yerlerde de muhafaza edebilirsiniz. Eğer yaz aylarında bunu yaparsanız kesinlikle buzdolabında saklamalısınız. Ve sevgili arkadaşlar, bir huniden yardım alıp hemen kavanozumun içine boşaltıyorum. Ve işte sevgili arkadaşlar, macunumuz hazır. Şu anda yenilebilecek durumda. Sevgili arkadaşlar, tabii ki 4 yaşını geçen çocuklarınıza da rahat rahat bu formülü verebilirsiniz. Ama tabii ki onlara biraz daha az vereceksiniz. Kendiniz 1 yemek kaşığı içerken onlara şöyle 1 çay kaşığı kadar sabah ve akşam 2 kaşık içirebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla hiçbir şey olmaz ve inşallah hepimiz için şifa olur. Ben hemen 1 yemek kaşığı içeceğim ve hemen buzdolabına koyacağım. Sonra 1 saat falan bekledikten sonra size onun o nasıl donduğunu da göstereceğim. Ben hemen içeyim. Gerçekten çok hastayım. Gerçekten. Evet sevgili arkadaşlar. Aşağı yukarı 1 saat kadar geçti. Buzdolabında beklettim biraz ve gördüğünüz gibi katı bir hale geldi. Daha da katı hale gelecek tabii ki. Sevgili arkadaşlar, şöyle göstereyim. İçi daha henüz tam olarak donmamış. Ama gördüğünüz gibi dış tarafları bayağı katılaşmış. Sevgili arkadaşlar, demek istediğim şu ki serin bir ortamda muhafaza ettiğiniz zaman böyle sertleşecek. Böyle sertleşmiş vaziyette kullanabilirsiniz, tüketebilirsiniz. İsterseniz tüketeceğiniz kadar bir bölümü benmari usulü ya da mikrodalga fırında biraz ısıtabilirsiniz.
Sıcakta tüketebilirsiniz, soğukta tüketebilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz öyle tüketebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bundan tükettiğinizde neler mi oluyor? Boğazınızda ve bütün yemek borusu, nefes borusu dahil hafif bir yanma hissediyorsunuz. Yarım saat sonra ciğerlerinizde değişiklik hissediyorsunuz. Özellikle içinde bulunan keçi boynuzu akciğerlerdeki bütün rahatsızlıklara, hatta kanser önleyici nitelikleri de vardır. Konuşacak halim yok, emin olun. Sevgili arkadaşlar, bu macunu haftalarca, aylarca kullanmayacaksınız. Öksürüğünüzün başladığı andan itibaren almaya başlayın. Sabah bir kaşık, akşam bir kaşık olarak devam edin. Ve en fazla ama en fazla 10 gün kullanın. 10 gün sonrasında lütfen ara verin. Çok fazla tüketmeyin. Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu macun sayesinde ben inşallah 1-2 güne kadar bu öksürükten ve bu boğaz ağrısından kurtulurum. Hala abone olmayan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen abone olup bildirimlerinizi açar mısınız? Ve lütfen özellikle yorumlarda bunun yerine neler kullandığınızı, çünkü o kadar çok öksürüğe karşı balgam çözücü olarak kullanılan formüller var ki bunu zaman zaman ben de sizlerle paylaşacağım. Lütfen birbirimizle paslaşalım, birbirimize önerilerimizi sunalım derim. Evet sevgili arkadaşlar, bu sefer bunu paylaştık. Bakalım bir diğer videoda ne paylaşacağız? Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Her şeyin başı sağlık. Lütfen sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.